Хәлыбзиақәа, аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба ихантәаҩрала имҩаԥысит аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа излахәыз аиԥылара. Иара хықәкыс иаман Аԥсны Ахада иҟны ауаажәларратә хеилак аԥҵара. Аиԥылара иалахәын аоппозициатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа, ауаажәларратә еиҿкаара «Аидгылара», «Алаҳамҵозар». Излацәажәоз азҵааразы аиԥылара иалахәыз зегьы ргәаанагарақәа еибырҳәеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа инамаданы, Аԥсны ауаажәлар Аҳәынҭқарра Ахада ирҭаз агәрагара инамаданы, ижәдыруеит, Аҳәынҭқарра Ахада имоуп алшара аҩныҵҟатәи аполитикеи адәныҟатәи аполитикеи рхырхарҭақәа азҵаара аҭыԥ ақәҵара. Аха 30 шықәса ирҭагӡаны, ижәдыруеит, ирацәоуп ауадаҩрақәа ҳҿаԥхьа иқәгылоу аҳәынҭқарра шьақәҳаргылоижьҭеи. Аслан Гьаргь-иԥа иашоуп ҳәа ҳазиԥхьаӡеит абас иҟоу ахеилак аԥҵара, ҳазегьы ахшыҩ еилаҵа азуны ҳҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа арызнеира. Ижәдыруеит, аҭагылазаашьа мариаӡам, аекономика аганахьала, асоциалтә ҭагылазаашьа ашәарҭадара, иҟоуп азҵаарақәа ахьцәырҵуа Аԥсны анҭыҵ, ҳара ҳазҵаарақәа, ҳаинтересқәа аӡбара, ахьчара ахьаҭаху. Шәара шәԥышәа, шәдырра, шәылшара, шәҳәынҭқарра азы ишәухьоу амаҵ ҳхы иархәаны, ҳазегьы ари азҵаарақәа, ҳҳәынҭқарра аԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа еицаҳӡбап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аполитикатә партиақәа реизыҟазаашьа, реицәажәашьа, политикатә культура аҭагылазаашьа аихьӡарақәа ҳамоума, абри азҵаара ҳалацәажәап ҳәа иахьа шәеизаҳгеит. Доусы шәҿаԥхьа иқәуп ашәҟәы, ас еиԥш иҟоу аилазаара аус шьақәзыргыло, аԥҟарақәа ахьырбо, ас еиԥш иҟоу ашәҟәы заа ишәықәыршәазар акәын шәара алкаа азыжәуаразы, аха аамҭа ҳамоуп, амчыбжь нҵәаанӡа ари ашәҟәы шәгарц алшоит, нас хаҭала шәажәалагалақәа ҳарзыԥшуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба ихантәаҩрала аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи алархәны имҩаԥгаз аилацәажәара аҟнытә анҵамҭа ҷыда шәахәаԥшырц шәылшоит уаҵәтәи ҳҭыжьымҭаҿы. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа Аџьынџьа ахьчаҩ имш идиныҳәалеит Урыстәыла ахада Владимир Путин. Ишәыдысныҳәалоит Аџьынџьа ахьчаҩ имш. Зеиӷьыҟам ари аныҳәа афырхаҵареи хьӡи-ԥшеи згым Урыстәыла аҭоурых иахаҿроуп. Урыстәылатәи арра маҵзура апатриотизмреи ажәлар реидкылареи ирсимволуп. Жәабранмза 23 рзы ҳара иаҳгәалаҳаршәоит зхы иамеигӡоз, доуҳала иӷәӷәаз ауаа, зыԥсҭазаара, зыԥсадгьыл ахьчара иахҭнызҵаз, акыр ҳрызгәдууп ауаажәлар рҭынч ԥсҭазаара зыхьчо. Аԥсны жәлар Урыстәылатәи архәҭақәа, иара убас хаҭала шәара, иҭабуп ҳәа шәарҳәоит ҳадгьыл аҿы аҭынчра ахьышәыхьчо. Урыстәылеи ҳареи иҳабжьоу арра-техникатә усеицзура Аԥсны анапхгареи аԥыжәара зырҭо ахырхарҭақәа ируакуп. Абри аныҳәатә мшазы ҳаҭыр зқәу Владимир Владимир-иԥа ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аизҳазыӷьара, милаҭ рацәала Урыстәыла иқәынхо ажәлар рымаҵ аураҿы аԥхьаҟатәи аихьӡарақәа. Ҳаҭырла Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа. Аџьынџь ахьчаҩ имши Аахыҵ Уаԥстәыла атәылахьчара аминистрра аԥҵоижьҭеи 28 шықәса аҵреи раҳаҭыр азы Цхинвал имҩаԥысит аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Ареспублика аруаа дрыдныҳәалеит арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ, Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Анатоли Бибилов. Уи инаҵшьны иазгәеиҭеит иахьа Аахыҵ Уаԥстәыла арбџьармчқәа ирымоу азыҟаҵара ҳаракы. Иара убас аруаа дрыдныҳәалеит атәылахьчара аминистр Ибрагим Гасеев. Аахыҵ Уаԥстәыла арбџьармчқәа рымшныҳәа арыцхә азы иаартын арратә мемориал. Иазгәаҭатәуп Цхинвал имҩаԥысыз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ишрылахәыз Аԥсны атәылахьчара аминистрра аделегациа. Аԥсны атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба аруаа ирыдиныҳәалеит рымшныҳәа. Иара гәыԥҩык Аахыҵ Уаԥстәыла атәылахьчара аминистрра аруаа Аԥсны атәылахьчара аминистрра аусбарҭатә ҳамҭақәа ранеишьеит. Ҳара ҳделегациа иахьа сызхагылоу, ҳаара зызку убри ауп, 28 шықәса ахыҵит, атәылахьчара аминистрра ахьыҟоу, Уаԥстәыла аҳәынҭқарра. Нас абра комплекс, мемориал комплекс иаарту иахьа абра ҳҽалаҳархәит, ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҳҵеит. Насгьы иахьа абри абаҟа ҳахьгылоу абаҟақәа ҩба аартын, Валери Хубулови Алан Џьоиеви рбаҟақәа. Арҭ аҷкәынцәа рҩызцәа рываргыланы, ҳара аибашьра аныҟаз Аԥсынтәыла рхы иамеигӡаӡакәаны иҳацеибашьуан, даараӡагьы ибзианы рхы аадырԥшит, иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит. Аԥсадгьыл ахьчаҩ имш рыдныҳәалан Аҟәа иҟоу Урыстәыла арратә госпиталь аусзуҩцәа. Ари аусмҩаԥгатә рхы аладырхәит аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Пустовалов, атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Нодар Аҩӡба. Аныҳәа аҳаҭыр азы, иара убас атәыла аҩныҵҟа акоронавирустә инфекциа аламырҵәаразы имҩаԥырго аусуразы аҳақьымцәа иранашьан атәылахьчара аминистрра ахьӡала аҳамҭақәа. Агәабзиарахьчара аус аҿы лылшамҭақәеи акыр шықәсазтәи лусуреи рзы Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭа диагностикатә ҟәша аиҳабы Манана Ҭарԥҳа Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳақьым ҳәа аҳаҭыртә хьӡы лыхҵоуп. Жәабранбза 22 рзы абри азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада идҵа аҟаҵарала имҩаԥысуеит атәыла абжьаратә школқәа рҿы аҵаратә процесс амҩаԥысшьа иазку агәаҭарақәа. Убас Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуа Аҟәа ақалақь аԥшьбатәи абжьаратә школ даҭааит аҵараиурҭа анапхгареи аҵаҩцәеи асанитартә ԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәо аилкааразы. Аминистр ицын Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ашәба, Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьылԥҳа, аҳҭнықалақь асанитартә ҳақьым хада Алла Белиаева. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа даҭааит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥшьбатәи абжьаратә школ. Иара уаҟа аҵаратә процесс асанитартә нормақәа иахьынӡарықәныҟәо еиликаауан. Уи инаҷыдангьы ашкол аҿы иҟоу егьырҭ апроблемақәа дразҵаауан. Ашкол адиректор Валина Қәычбериаԥҳа Беслан Џьопуа изеиҭалҳәеит аҵаҩцәа рыдкыларазы иаԥырҵаз аҭагылазаашьақәа ртәы. Иара убас инаҵшьны иазгәалҭеит иахьатәи аамҭазы проблемас ирымоу аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу шакәу. Аурокқәа еицынаркны ҳалагеит, 10 урокк змоу дыҟоуп, 12 урок змоу дыҟоуп. Арҵаҩцәа еиҳаракгьы абри изцәыцәгьоу аматематика, аԥсуа бызшәа, алитература, убарҭ амаҭәарқәа иаҳа. Аха ус ҳнеилап, уигьы март мзынӡа акәхап, нас иҟало аабап, аамҭа иаҳнарбап. Анаҩс ашкол адиректор агәаҭарақәа ирылахәыз зегьы аклассқәа рахь инаганы идлырбеит аҵаҩцәа еивыганы ӡәаӡәала иштәоу. Абас ажурнал аартны алфавитла ишоуп, абжаҩык ашьыжь ааиуеит, егьырҭ асааҭ 2 рыбжазы. Дара ус ашкол ахь ҳадәықәлар, уажәы ԥыхьа ҳашныҟәоз еиԥш, аҩбатәи смена иааиуа роуп. Насгьы аҩбатәи смена ҳа ҳацәшәаӡом, иҳашьцылахьеит 13 шықәса раахижьҭеи ҳныҟәоит ҩ-сменакны, убри аҟынтәи. Игәхьаажәгозма ашкол? Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 1000-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Асанитартә нормақәа инарықәыршәаны аклассқәа сменала ишоуп. Алагарҭатә классқәа рҿы актәи асменаҟны 241-ҩык цоит, аҩбатәи асмена 256-ҩык. Аиҳабыратә классқәа рҟны актәи асменахь ицоит 397-ҩык аҵаҩцәа, аҩбатәи 300-ҩык. Ашәахьа, аҩаша, ахаша аҵара рҵоит аиҳабыратәи аклассқәа, аԥшьаша, ахәаша, асабша аиҵбыратәи аклассқәа. Марина Владимировна, аԥҟарақәа жәдыруеит, шәзықәныҟәала ԥсыхәа ахьынӡамоу. Ашкол ахь иаҳмышьҭыр ԥсыхәа ҳамаӡамызт, убри иахьаҳашьҭыз ихырҟьаны, абри ачымазарақәа рацәахар. Дагхаӡом. Ҳаргьы игәхьааҳгеит, даргьы игәхьааргеит. Игәхьааргоит, убасҟак зегьы аауеит. Ҳара ԥыҭҩык ааӡом ҳәа ҳаҟан, аха зегьы аауеит. Шәныҟәалар шәҭахызар, аԥҟарақәа ирҳәо ҟаҵатәуп, хымԥада. Нас шәагьычмазаҩхаӡом, аҵарагьы шәҵоит, ашықәсгьы бжьаӡӡом. Ахәыҷқәа ракәзар, ашколқәа раартра гәахәарала ирыдыркылеит. Ашкол ахьалагаз даараӡа сгәы иахәеит, избанзар аҩны ҳахьтәаз даараӡа иуадаҩын ашкол ахьыҟамыз. Насгьы аҵара ҳаҟәыҵит, онлайн урокқәа анҳамазгьы иуадаҩын даараӡа, игәнаҳкылаӡомызт. Ашкол ахь ҳахьааиз иаҳа аҵара ҳалагеит, иахьа иаҳа аҩра, аԥхьара ҳалагеит зегьы иахьыҟалаз. Лабҿаба арҵаҩы ианыбзеиҭалҳәо иаҳа ибзымариоума? Аиеи, исзымариоуп даараӡа иаҳа, иманшәалоуп. Даараӡа исеигәырӷьеит ашкол ахь ҳаара, избанзар есымша аҩны ҳтәан, акагьы ҟаҳҵаӡомызт. Ашкол аҟны абра, ара даараӡа арҵаҩцәа бзиоуп, иуҳәо ибдырбоит. Ну, сара просто бзиа ашкол збоит. Бырҵаҩцәеи бҩызцәеи гәхьаабгозма? Аиеи, даараӡа. Аурокқәа гәхьаабгозма? Аиеи. Аҩны аҵара шԥашәҵоз? Аҩны аҵара иаҳҵон, мама исылҭон адҵақәа, сара атетрадь аҿы ианысҵон. Ибгәаԥхозма бара, мамзаргьы ашкол аҿы иаҳа еиӷьу? Ашкол аҟны иаҳа еиӷьуп. Акласстә уадақәа данырҭаа анаҩс, Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьопуа арҵаҩцәа руадахь дымҩахыҵит. Урҭ ирыгу-ирыбзоу еиликаауан, насгьы иазгәеиҭеит, арҵаҩцәагьы аҵаҩцәагьы асанитартә нормақәа ишрықәныҟәалар акәу. Ашколқәа аартны ахәыҷқәа ашкол ахь иахьаҳашьҭыз даараӡа аҭакԥхықәра дуӡӡа ҳхахьы иаҳгеит, зегьы аҭаацәа, арҵаҩцәа, аҳәынҭқарра аиҳабыра, избанзар, аҵыхәтәантәи аамҭа ишгәашәҭо ала, нас, еиҳа имаҷхо иалагеит, инаскьо иалагеит хәыҷык ачымазара, убри ҽамԥсахырц, иаҳзыҟаҵар шәареи ҳареи, убысҟан ауп бзианы аус уаҳәоит анаҳҳәо. Ашықәсгьы мырӡыкәа, аҵарашықәсгьы мырӡкәа, ахәыҷқәагьы ачымазара ирхырҟьаны ачымазара еиҳамхо Аԥсны убри ҳзыҟаҵар убри ауп. Зегьы аԥхьаӡа игылоу нас адҵас иҳамоу. Даараӡа ҳаргьы агәахәара ҳамоуп, иҳалшо зегь ҟаҳҵоит. Ҳаргьы дара ахәыҷқәа иахьынӡалшо аус рыдаҳулоит. Иара аамҭа аныҟазгьы ҳаимадан, абри акарантин аныҟаз, ахәыҷқәа ибзианы аус зуазгьы иҳаман. Иацы ианааи, уажәшьҭа аусура ҳалагеит, хәыҷык, абри аамҭа рацәаны аҩны иахьтәаз аԥырхагагь шнаҭаз ҳбо. Убырҭқәа зегь ҳариааит ҳәа сгәы иаанагоит, арҵаҩцәа еснагь агәкаҳара рымаӡамызт, ргәы шьҭыхны аусура наҩнапыкла ҳаҿуп. Агәаҭарақәа ирылахәыз анаҩс акрыфарҭахь имҩахыҵит, иара убас ахәыҷқәа абаҩрҵәыра ахьыҟарҵо ауадахь. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьопуа даҭааит Воронов ихьӡ зху ахԥатәи ашкол. Уаҟагьы аҵаратә процесс шымҩаԥысуа еиликаауан, аҵыхәтәаны аԥшьбатәи ахԥатәи ашколқәа рҟны иибаз аихшьаала ҟаиҵеит. Ҳара ашколқәа ҳазҭааз, Аҟәатәи аԥшьбатәи ашколи Аҟәатәи ахԥатәи ашколи, арҭ дара ахыбрақәа, ибзиоу ахыбра ҳәа иԥхьаӡоуп, избанзар арҭ аремонт рзыҟаҵон, дара ахыбра аҭагылазаашьақәа бзиоуп. Уи аҟынтәигь иаҳа имариазар ҟалап аԥҟарақәагь рыцныҟәара, избанзар аԥхарра азыҳәан иара ус ахәыҷқәа акызаҵәык проблемас иҟоу, нас, ашколқәа аҟны ахәыҷқәа рацәоуп, уажәы 1100-ҩык инеиҳаны аԥшьбатәи ашкол аҟны иҟоуп, 800-ҩык рҟынӡа ари ашкол аҿы, ахԥатәи ашкол аҟны иҟоуп. Убри аҟынтәи ашколқәа шоуп, ишахәҭоу асменақәа рыла ишоуп, дара анаҩсан дара ҩыџьараны ишо, анаҩсан дара убарҭ ишоугьы даҽа асменақәа рыла ишоуп. Ну, аԥҟарақәа ирыцныҟәоит, имаҷу гхақәак аҟазегь урҭ уи ныԥшыртә иаҟаӡам. Арҵаҩцәа аколлектив ҳрацәажәеит, зегьы ақәышаҳаҭны иҟоуп аҵара апроцесс иахьалагаз, избанзар ишыбжьаӡоз рбон ашықәс. Ахәыҷқәагьы арҵаҩцәагьы аԥҟарақәа ирықәныҟәоит, аҭаацәа рхаҭарнакцәа ракәзар, агәашә илагылоуп, адезинфекциа мҩаԥыргоит, ашоура ршәоит. Уи цхыраагӡак ирзаҩызоуп ашкол анапхгара. Зегьы еилибакааны, еиқәышаҳаҭны аус руеит, аҵыхәтәанынӡа ас ҳазцар, ачымазара ҳаиааиуеит, иҳәеит Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьопуа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амаинингтә фермақәа русура аанкылара ахылаԥшра азҵаатәқәа ирызкын аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба ихантәаҩрала аиҳабыра рҿы имҩаԥысыз аусутә еилацәажәара. Аилацәажәарахь иааԥхьан аиҳабыра алахәылацәа, араионқәа рхадацәа, аҳазалхратә хеилак ахаҭарнакцәа, астандартқәеи ахархәаратәи атехникатәи хылаԥшразы ахеилак ахаҭарнакцәа. Аилацәажәараҿы зҵаара хаданы иқәгылан аунитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» атәыла аҩныҵҟа афымцамч аганахьала ауадаҩрақәа ыҟанаҵы ишьақәнарӷәӷәаз алимит аҽҭагӡаразы имҩаԥгатәу аусқәа рынагӡашьа. Аҵыхәтәантәи аамзазы ареспубликаҿы афымцамч ахархәаразы иарбаз аасҭа 100 мегаватт рыла еиҳахеит. Аԥсны афымцалашара апроблемақәа рыӡбаразы ҳтәыла анапхгара ашьаҿақәа жәпакы шрыдыркылахьоугьы афымцамч ахархәара иагхаӡом. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иҟоу ахьҭақәеи амаинингтә фермақәа русуреи анеицыла, ауааԥсыра ргәырҽанӡамкәа фымцалашарада иаанхо иалагеит. Абри аҩыза аҭагылазаашьа аан аграфик ашьақәыргылара ауӡом. Избан акәзар, иаалырҟьаны ақәыӷәӷәара ахьыҳаракхо афымца ихшарҭа иаразнак ирцәалатәуп. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аӡәгьы изы имаӡаӡам ҳтәылауаа акыр изыргәамҵуа акәны ишыҟоу афымцалашара амчхареи уи гәҽанызаарак ыҟамкәа арцәареи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Ҳазҭагылоу аамҭазы Аԥсны афымцалашара графикла идырцәаӡом, аха афымца ихшарҭақәа рҿы ақәыӷәӷәара аныҳаракхалак, урҭ ирзымычҳауа ианыҟалалак ирцәатәхоит. Убри азоуп ауааԥсыра афымцалашарада изаанхо. Зегь ззамоу ахьҭа иҟалаз акы, нас закәанымкәан иаҿаку амаругақәа даара ирацәахеит, зехьынџьарагьы урҭ оборудование игылоу уставкақәа рымоуп, еиҳаны ианаалак ахала иацәоит, автоматика ахала иацәоит. Егьузааӡом, иуркыргьы, еиҭа ахала ицәоит. Нас атрансформаторқәа, конкретно фидер акәымкәан, атрансформаторқәа рықәыӷәӷәарақәа рацәахоит, усҟан акакала иҳарцәар акәхоит, убри азыҳәан график ҳәагьы ҳзааӡаӡом. Уахык-ҽнак ихысуашәа ауп. Уаҵәы еиҭа еиҳахоит, абас график ҳәа ҟаҵашьа амаӡам. Иахьынӡауа иҳарцәаӡом. Иҳарцәаӡом ҳәа, иахьҳарцәо ахала ицәоит. Ианнеилак, автоматика иарцәоит. Ақәыӷәӷәара ҳарак змоу афымцеихшарҭақәа ҳтәыла араионқәа зегьы рҿы иҟоуп. Убри аҟнытә афымцеихшарҭа аныцәалак, мамзаргьы иандырцәалак, уаантәи афымца лашара зауа ауааԥсыра зегьы афымца мчаҟамзаара иаргәамҵуеит. Аҟәатәи аподстанциақәа зегьы абра ҳавараҟны Сухум-2 ҳәа ҳазҿу акы, ани апожар ахьаҟалаз зегь раҳа иду, уагьы макьанагьы зны-зынла ҳарцәоит, егьиуҭаху уа хәыҷык ҳахысуашәа ҳаҟоуп. Ипит ҳәа подстанциа ыҟоуп, арцәара ҳаҿуп. Абри ахәылбыҽха зынӡаск инышьҭыҵуа ақәыӷәӷәарақәа убысҟан иҳмырцәар ԥсыхәа ҳамаӡам. Очамчыра аподстанциак, трансформаторк абас унапы задкылаӡом, убриаҟара ишуп. Иҟаҳҵара ҳаздырӡом, иҳарцәоит, даже ианҳарцәалакгьы иазхаӡом, Лыхны аподстанциа апредел аҟны иҟоуп, зехьынџьарагьы иахьыҟам ҳәа ыҟаӡам, зехьынџьарагьы абас ахықәаҟны инеины иҟоуп. Аха абжьы исҳәақәаз уа арцәара ҳақәшәоит, хԥа-ԥшьба аподстанциа аҟны. Амаининг азы амаругақәа ралкаареи урҭ раҿыхреи рзы имаҷымкәа аусурақәа мҩаԥгоуп, аха ус шакәугьы, афымца лашара ахархәара аамҭак азы иагхар, нас дырҩегь арбагақәа ирыцлоит. Аферма дуқәа змоу раасҭа имаҷны амаининг азы амаругақәа ззықәгылоу амаинерцәа ралкаара еиҳа иуадаҩуп. Мызкы аԥхьагьы аструктурақәагьы ҳаицхыраан, зегьы даара аус ауеит, егьит, хәыҷык имаҷхеит. Хәыҷык, аха нас иҭалагоит аусура абарҭ амаинингқәа. Ирацәаны еизганы иахьааз, иахьдырцәаз ишаны, аҩнқәа рахь ишаны, ас уҳәар, зегь дара роуп, еиҿакуп. Урҭ рыԥшаара зынӡаск ицәгьоуп. Уи урылаланы рыҩнқәа уҩналаны, уи азингьы умазароуп, азакәан иаҳәозароуп, ус ҳа ҳзааӡаӡом уи. Уи аҟара ҿакымзар ҟалап, аха абжа, идырцәаз абжа еиҭа иаҿакуп, ҳара иаҳбоит, абра акомпиутер аҟны иаҳбоит иахьа анаҳхуа, уаҵәы зегьы-зегьы фидерла иаҳбоит. Ҭемыр Кациа иазгәеиҭеит афымцеихшарҭақәа ирымоу ақәыӷәӷәара ирыгхарц азы аусурақәа шымҩаԥысуа, аха урҭ рлҵшәақәа аамҭалатәны ишыҟоу, избан акәзар, хара имгакәа афымца мчахархәара дырҩегь еиҳахоит. Уажәгьы иаҿуп, џьара еилкааны ма информациак иахьҳауа, ма ари ҳара иаҳнарбо, ас иалкааны иунарбаӡом. Уи, допустим, алиниа зегьы иазҳауеит, аха уа еиҿатәоу 300-ҩык, 400-ҩык, 1000-ҩык унарбаӡом, аха направление унарбоит иахьазҳаз. Убри нас уа иашьҭалоит. Уа амилициа, уа ҳсотрудничество, Энергонадзор, егьи зегьы еицны штабқәа ааӡаны иҟоуп, егьиуп, аха даара ицәгьоуп. Афымца лашара мҩанызго ацәаҳәақәа, атрансформаторқәа, афымцеихшарҭақәа уҳәа ирыдҳәалоу, зыӡбара аҭаххо ауадаҩрақәа маҷымкәа ирызцәырҵуеит Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа. Авариақәа ацәаҳәа дуқәа рҟны ҩынтә-хынтә абри аҩымчыбжьа ҟалахьеит, иманшәалам аҭыԥқәа рҟны иҟалеит, дара аԥшаара цәгьан, абри Мысра ухьылбаауа убрахь абнарагьы, вот, атехника злеиӡом, даара ус ицәгьаны иҟан, аха уи азыҳәан ауаа лашарада уиаҟара итәаӡамызт, имаҷны итәан, дара наҟынтәи арахьынтәи уахь ҩ-ганк рыла ираҳҭан, цәгьала ԥсышьала абас ҩ-подстанциак лашарада итәан. Убри азыҳәан. Агьырахь ақыҭарақәа рҟны уажәы асқәагьы, ну, даара ирацәан, даара, уи даже узеиԥхьаӡом. Хьахәлаанӡа аусура иаҿуп, ркабельқәа ԥжәоит, ртрансформаторқәа амца ркуеит, урҭ ақәыӷәӷәарақәа рзыҳәан, нас асы иауз зегьы, зегьы-зегьы анааиқәуԥхьаӡалак, даара рџьабаа цәгьоуп. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа иаҭаххозар, уахгьы-ҽынгьы рус иазыхиазар ауп, избан акәзар, иазԥхьагәаҭам аҭагылазаашьақәа лассы-лассы аҭыԥ рымоуп. Абри аҭагылазаашьа анаҵы, аслужбақәа иҟаз зегьы Аамҭас уаха-ҵхыбжьонгьы иргыланы ҳашьҭуеит, авариақәа анаалак, убри зегьы-зегьы убри распоряжение ҟаҳҵеит, зегьы хианы ртехника, рбензин, зегьы дара ртелефонқәа рҟны иаҟаз зегьы еиқәыршәоуп. Ҳазҭагылоу аамҭазы Егрытәи афымцатә станциа аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит, уажәазы ҳтәыла ауааԥсыра афымца алашара роуеит Урыстәылантәи. Урыстәылантәи иҳауа уигьы ас ишаҳҭаху наҳхараӡом, уахьынтәигьы асра иалагоит, ишәырмаҷ, ишәырмаҷ, ишәырмаҷ ҳәа, избанзар, маинӡа иҳамоу миллионқәа киловатт часқәа ҳәа лимит абжа ҳнеирц агьҳагӡам. Арахь макьана аамҭа даара ирацәоуп, ирацәаны инаҳххьеит. Уанӡа еиҵаҳхроуп. Абас ала, иахьазы ҳтәыла афымцамч ақәыӷәӷәара шамац иҟоуп, уи ҭышәынтәалаӡам. Иара убри алагьы афымца алашара апроблемақәа аҵыхәтәанынӡа иӡбамкәа иаанхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Александр Анқәаб иҽыхәышәтәра иациҵоит аминистрцәа реилазаара аусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Кристиан Бжьаниа. Ҭелла иацәажәараан Александр Анқәаб иҳәеит игәалаҟазаара шыбзиоу. Жәабранмза 22 2012 шықәса рзы Аԥсны Ахада Александр Анқәаб иҭырхаразы аҽазышәара ҟаҵан. Уи иахҟьаны иҭахеит аҳәынҭқарра ахьчаратә маҵзура аусзуҩцәа Ремзик Цыгәбеи Ҭенгиз Пандариеи. Ҳарзахынҳәып шықәса раԥхьа имҩаԥысыз аҳәынҭқарра ҵызшәаауа акымкәа ԥсыҭбарақәа зцыз ахҭысқәа. 10 шықәса раԥхьа ашьыжь 8 сааҭки 25 минуҭ рзы Гәдоуҭантәи Аҟәаҟа иаауаз Аԥсны Ахада Александр Анқәаб дымҩанызгоз амашьынақәа реихсра иалагеит агранатомиотқәа, апулемиотқәа, автоматқәа рыла. Абриаҟара абџьар хкы шҭырҟьазгьы Александр Анқәаб ааха имоуӡеит. Аҳәынҭқарра Ахада ихьчара аиҳабы Ахра Гериа илшеит иаԥхьа иаангылаз ахьчаҩцәа рмашьына даҩсны, ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ ааныжьра. Ахысра ианалага ахада ихьчаратә маҵзура аусзуҩцәа иаразнак аҭак ҟарҵеит. Аиҿахысраан аҭыԥ аҿы дҭахеит ахьчаратә маҵзура аусзуҩы Ремзик Цыгәба. Аҩбатәи аусзуҩы Ҭенгиз Ԥандариа иоуз ахәрақәа ирыхҟьаны хәажәкыра 2 рзы ахәышәтәырҭаҿы иԥсҭазаара далҵит. Абасала, аибашьра зегь зыхганы, ақырҭуа аӷа хәымкәа ихы иаҿамшәаз ҩыџьа Аԥсны аҵеицәа ацәгьоуцәа рхы изацәымцеит. Ламысла, ҭакԥхықәрала зуалԥшьа назыгӡоз Ремзик Цыгәбеи Ҭенгиз Ԥандариеи 10 шықәса раԥхьа иҟалаз ацәгьоура рыԥсҭазаарақәа ҿахнаҵәеит. Ҭенгиз Ԥандариа қыҭак ицатәу, иҵеибашьуаз иҩыза Виктор Аҩӡба уи ихаҿы даанхеит есымша аиаша иадгылоз, ауадаҩрақәа ирцәымшәоз уаҩны. Аибашьра, ишыжәдыруа еиԥш, далҵит, аха анаҩс ахь аӷацәа рхы дамгаӡакәа, ҳара ҳаҩныҵҟа, ҳара ара итәымуаҩ ҳаӡәгьы дыҟамзар ҟалап, ҳазегьы игәоуҭара, аиҭынхацәа аиуарагьы зыбжьоу ыҟазар ҟалап, аха абри иҟоу аҭагылазаашьа иазымхәыцкәа, иамыхәаԥшкәа, раԥхьаҟатәи дара рхы иҭашәаз ала, абри аҩыза ахлымӡаах ҟаҵаны, ҳашьцәа уи Ҭенгизгьы имацара иакәӡам, Ремзик Цыгәбагьы убас иҭадырхеит. Арҭ аибашьраҿы Ремзикгьы Ҭенгизгьы, нас, ҳҩызцәа аибашьра еицылҵаз, раԥхьаҟа аԥсҭазаара Аԥсны азыҳәа иахәо ҳәа иаҵагылоз аҷкәынцәа ракәын. Ҭенгиз иара данҭаха аамышьҭахь иԥҳа хәыҷы диит. Убри азы акаамеҭ ҟалеит. Ари аҩыза уаҳа анцәа иҟоумҵан. Иахьа Ҭенгиз Ԥандариа абаҩрҵәыра ахьриҭоз Аацытәи ашкол аҿы аспортзал ихьӡ ахырҵеит. Иара хҩык ахшара иҭынхеит. Акыр шықәса шцахьоугьы Леон иорден занашьоу Ремзик Цыгәба иҟамзаара иахьагьы ирцәыхьанҭоуп дыздыруаз зегьы. Ремзик Цыгәба ҩыџьа ахшара иҭынхеит. Аполитикаҿы зхатәы интересқәа аԥхьа иргыланы, аҭагылазаашьа знапахьы иаазгарц згәы иҭазгаз Александр Анқәаб иҭархара мацара акәмызт изышьҭаз, иҟан даҽа мзызқәакгьы. Абри аҩыџьа рыхьӡалагьы инацҵаны исҳәар исҭаху, ҳара ҳашьа ҳажәла ахьӡ ҭигеит. Александр Залузински-иԥа, ухаҵкы сцеит. Ара дышшылацәа ҳахгылаз ауаа ҳадышшылон, аха ԥыҭҩыкгьы неины уара иудышшылон. Шьоук ус ргәы иаанагар ҟалоит, арҭ амҩа иқәрымҵеит, иахнеиуаз издышшылоз цқьа ирзеилымкааит. Ус акәӡам ишыҟоу, уаргьы иудышшылон. Иахьа ҳара ҳхьаа, иҳамоу ахьаа аҵкьыс уара иумоуп ахьаа. Ус уҳәеит, хьаа дуны исымоу абарҭ ахәыҷқәа амашәыр иахақәшәаз. Ари аҳәынҭқар усуп, аҳәынҭқар хьчазар ҳҭахуп. Ахҭыс аныҟала ашьҭахь Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзуреи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи ацәгьоура иалахәыз ааныркылеит. Мшаԥы 11 2017 шықәсазы аӡбарҭа иаднакылаз аӡбамҭала аҭакра рықәырҵеит Рамзи Ҳашыг, 20 шықәса, Асҭамыри Алхаси Хәытабаа, 20 шықәсеи 19 шықәсеи, Едлари Едгари Ҷыҭанаа, 15-и 17 шықәсеи, Руслан Гыцба, 19 шықәса, Мурҭаз Сақаниа, 4 шықәса. Аӡбарҭа излаӡбаз ала, иара убасгьы ацәгьоура аиҿкаараҿы далахәын ҳәа ихаҭара шьақәыргылоуп Алмасбег Чач, аха иԥсҭазаара дахьалҵхьоу иахҟьаны иус аанкылоуп. Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура иҳанаҭаз аинформациала, ҳазну аамҭазы Мурҭаз Сақаниа иқәҵаз аҭакра ихигахьеит. Ҭамаз Барцыц аӡбарҭаҿы дыриашан. Анзор Быҭәба игәамбзиара иахҟьаны аамҭала доужьын, анаҩс игәабзиара агәаҭаразы Аԥсны далҵит. Иахьатәи аамҭазы ҳтәылаҿы иԥшаара рылаҳәоуп. Русҭан Гыцба 2018 шықәсазы доужьын. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструкова, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәабранмза 23 еицырдыруа аԥсуа уаажәлар аполитикатә усзуҩ, аиурист, Аԥсны Жәлар Реизара раԥхьатәи ааԥхьара адепутат Зураб Ачба даниз амшоуп. Ззанааҭ бзиаӡаны издыруаз аиурист, апублицист Зураб Ачба еиликаауан изинтәу, идемократиатәу Аԥсны аҳәынҭқарра аҿиаразы иаҭахыз зегьы. Зураб Ачба оратор дуун, Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы акыр зҵазкуаз азакәанԥҵаратә актқәа раԥҵара аус ихәҭа ӷәӷәа алаигалон Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет адепутатс даныҟаз аамҭазы. Иара 1994 шықәса рзы ирыдыркылаз Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциа авторцәа дыруаӡәкуп. Зураб Ачба дҭархан нанҳәамза 15 2000 шықәса рзы. Аҳәынҭқарра азинтә политиказы Аԥсны Жәлар Реизара ахеилак ахантәаҩы Валери Агрба апресс-конференциа мҩаԥигеит. Иара излазгәеиҭаз ала, ихатә ҭҵаарақәа мҩаԥигеит аҳақьымцәа рус азы. Уи азы агәабзиарахьчара аминистрра дадҵаалеит. Амедицинатә усбарҭа напхгара ирҭеит аминистр ажьырныҳәамза 18 рзы аҩныҵҟатәи агәаҭарақәа рымҩаԥгаразы акомиссиа аԥҵаразы идҵа ҟаҵара хҩыла. Акомиссиа аԥҵан атәыла апрокуратура хада ареспубликатә хәышәтәырҭа анапхгара рнапынҵақәа ирыцәхьаҵны ииашамкәа ахарџь ҟарҵеит ҳәа агәабзиарахьчара аминистррахь ашәҟәы андәықәнаҵ ашьҭахь. Адепутатцәа Валери Агрба ицәажәараҿы иазгәеиҭеит, Жәлар Реизара аҽшаланамгалоз аҳақьымцәа рус азы аусҭҵаареи иара убас ашьауӷатә ус ахацыркреи. Адепутат имҩаԥигаз апресс-конференциаҿ иазгәеиҭеит уаанӡа имҩаԥысыз апарламенттә хеилак инарҭбаау аилатәараҿы апрокурор хада ихаҭыԥуаҩ Руслан Ҭырқьба адепутат Валери Агрба дсықәымчуан ҳәа иҟаиҵаз аҳәамҭа ҵаҵӷәыдоуп ҳәа. Еиуеиԥшым агрипп чымазара хкқәа аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи рҟынтәи ауаа рахь ииасуа Аԥсны аҭыԥ рымам ҳәа азгәеиҭеит атәыла аветеринартә маҵзура аиҳабы Роман Џьопуа. Ачымазара ҿыкқәа раламырҵәаразы аҳәынҭқарратә программа инақәыршәаны ааԥынразы арахә рзы алаҵа аҟаҵара иалагоит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аветеринартә маҵзура ауснагӡатәқәа ираԥхьагылоуп аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи рыхьуа ачымазарақәа ралԥшаара, рыхәышәтәра, урҭ раалыҵ ауааԥсыра ԥырхага рнамҭо ишәарҭамкәа аҟаҵара. Аҳәынҭқарратә программа инақәыршәаны ааԥынразы иалагоит алаҵаҟаҵара. Амаҵзура аиҳабы Роман Џьопуа еиҭеиҳәеит иарбан хкқәоу уахь иаҵанакуа. Алаҵақәа хкы-хкыла иҟоуп, урҭ акы мацара акәӡам, иаҳҳәап, Сибирская язва ҳәа изышьҭоу ишәаҳахьеит уи ачымазара, иашьур. Иашьур Аԥсны ашәарҭара аҟоуп, Қырҭтәыла аганахьынтәи уанӡагьы иҟалахьан, уажәыгьы уа зны-зынла иҟалалоит ҳәа уи азы адыррақәа ҳамоуп. Уи аҟынтә, абри мрагыларатәи ҳраионқәа рҟын убраҟа имҩаԥаҳгоит алаҵақәа аиашьур иазкны. Иара убас аветеринартә маҵзура аҳәаанырцәынтәи иааргои аҭыԥан иҳамоу аалыҵи ахаҭабзиара агәаҭара аусҳәа ақәнаҵоит, аха ишақәнаго аҭҵааразы амыругақәа рызхом, уи рус аруадаҩуеит хымԥада. Уаҟа абри аметалл хьанҭақәа ҳәа иҟоуп, ԥсышәала уҳәозар ус. Урҭ акы. Нас арадиологиатә ҭагылазаашьа, арадиологиа, уи азҵаара ҩба. Ахимика-токсикологиатә зҵаара, убырҭ убыс еиԥш иҟоу. Нас абри агенетика модификациа ҳәа, ну, ГМО ҳәа изышьҭоу шәдыруеит. Абригьы даара ирацәаны иалоуп. Нас еиуеиԥшым ахәшақәа, аҵла пальмовая масла ҳәа изышьҭоу шәдыруеит. Убригьы ирацәаны ахш-лыхқәа абри иалаҵаны иҟарҵоит. Абри амыруга аҭахуп, алабораториатә мыругақәа, нас уи рыхәқәа цәгьоуп уамакала, уи ҳара макьана азыҳәан иҳамаӡам, егьҳалшаӡом убырҭ ргәаҭара, микробиологический анализ ҳәа изышьҭоу, егьи узҳәаз еиԥш абас иаармаҷны, иааркьаҿны ргәаҭарақәа, абарҭ роуп ҳара иҳалшо. Арахә иаларҵо авакцина хәыда-ԥсадоуп анхацәа рзы, уи аԥара ахызшәаауа аусҭгаларазы иаазрыхуа роуп. Аха убри аан иазгәаҭатәуп ауааԥсыра рырахә азы алаҵаҟаҵара ишахымыццакуа, ирацәаҩуп зынӡа мап ацәызкуа. Роман Џьапуа иҳәеит, ус шакәугьы, уи наԥшадыркуа иара аамҭа анааилак. Егьырҭ ачымазарақәа ыҟоуп, нас, масштабла, насгьы ауаҩы игәабзиара иаԥырхагам, ауаҩы дызмырчмазаҩуа. Урҭ ҟаҵатәуп, урҭгьы, избанзар, арахәқәа нарҵәоит. Ауаҩы иԥырхагаӡам, аха арахәқәа нарҵәоит. Урҭ арбанқәоу рдыруеит, эмфизематозный карбункул ҳәа иҟоуп, пастереллез ҳәа иҟоуп, ахәдарчы ҳәа аԥсышәала еиҭах иашьҭоуп. Уи дара ауаа арахә ззану даргьы ирдыруеит ибзиан. Абри туберкулиоз, бруцеллиоз ҳәа изышьҭоу ауаагьы арахәгьы ирзеиԥшу ачымазара. Убраҟа ауадаҩрақәа ыҟоуп, избанзар, ҳара ҳаспециалистцәа араион аҟны аус зуқәоу иҳарҳәоит, ауаа ари рҭахӡам. Абри рҭахӡам, ари ахш иаԥырхагахоит, ари ҽакы иаԥырхагахоит, егьиуеит ҳәа абри агәаанагарақәа аадырԥшуеит, иаҿагылоит ҳәа абри. Аҵыхәтәантәи аамҭазы атәылақәа жәпакы рҿы ицәырҵуа иалагаз еиуеиԥшым агрипп чымазарақәа аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи анрыдырбало ҟалоит. Уи ауаҩы иахь ииасыр, игәабзиара ашәарҭара иҭанаргылоит. Роман Џьапуа иажәақәа рыла, ҳара ҳҿы уи аҩыза аҭыԥ амам, аха агәҽанызаара шаарԥштәу азгәеиҭеит аветеринар хада. Ауаҩы изыҳәан ишәарҭоу ачымазара абри аҳәақәа ргрипп ҳәа иҟоу. Абри егьырҭ атәылақәа рахь уи иҟоуп, ара Аԥсны уи аҩыза ҟамлаӡац, иҳамаӡам ҳара уи аҩыза, ишьақәгылаӡам. Убри аан ҳтәылаҿы имаҷым ааԥкра иадҳәалоу ахҭысқәа, еиҳарак абна илоу, ихылаԥшрада иҟоу аҩнатә ԥстәқәеи роуп иалазырҵәо ари ачымазара. Уи аҽацәыхьчаразы ашьаҿақәа маҷымкәа иҟаҵан, аха макьанагьы апроблема аҵыхәтәанынӡа иӡбамкәа иаанхоит. Сима Аргәынԥҳа, Михаил Братухин, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. 25 рымза 3 рзы Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵа азал хадаҿы иаатуеит «Аԥҳәыс лпортрет» захьӡу ацәыргақәҵа. Уи еиҿыркаауеит асахьаҭыхыҩцәа реидгылеи аҳәынҭқарратә милаҭтә галереиеи Аԥсны акультура аминистрра адгыларала. Ацәыргақәҵахь инагахоит аҿыханҵа, аграфика, аскульптура. Иара 25 рымза 25-нӡа иаартхоит. Аепидемиологиатә ҭагылазаашьа анҭышәынтәалахалак анаҩс Аԥсныҟа иаара азгәаҭоуп адунеи аҿы еицырдыруа ачемпион Хабиб Нурмагомедов. Иара игәы иҭоуп аспортсменцәа ҿарацәа мастер-класс рзымҩаԥгара, атәыла ахадара рԥылара. Абарҭқәа ирылацәажәеит аиҿкаара агәыҳалалратә цҳаражәҳәаҩ напхгаҩы Инал Арӡынбеи иареи реиқәшәараҿы. Хабиб Нурмагомедов Аԥсныҟа иаара азгәаҭоуп ааԥынразы. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» актәи аномер. Уи аатуеит ашәҟәыҩҩы Миха Лакрба диижьҭеи 120 шықәса аҵра аҳаҭыр азы иновеллақәа рыла. Апоезиа аҟәшаҿы ажурнал иануп Иван Ҭарба диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазкны иреиӷьӡоу иажәеинраалақәа. Иара убасгьы араҟа иуԥылоит апоетцәа Валери Касланӡии, Анатоли Лагәлааи, Иван Миқаиа ражәеинраалақәа. 85 шықәса ихыҵит ажурналист, ашәҟәыҩҩы Сергеи Чакветаӡе. Абри арыцхә аҳаҭыр азы ажурнал иануп арҿиаҩы искетч. Сынтәа 70 шықәса ихыҵит ашәҟәыҩҩы Дырмит Быҭәба. Ажурнал иануп уи ироман «Аамҭа иазмырӡуа алагамҭа». Ажурнал апроза аҟәшаҿы икьыԥхьуп Нонна Џьынџьалԥҳаи Аполлон Думааи Саида Ҳаџьымԥҳаи ражәабжьқәа. Абаза поет Фатима Аԥца лажәеинраалақәа аԥсшәахь еиҭаганы. Апублицистикеи аҭҵаарадырреи рыҟәшаҿы аԥхьаҩ иԥылоит Валери Бигәааи, Вахтанг Аԥҳазоуи, Далила Ԥлиаԥҳаи, Алықьса Касланӡиеи, Ева Ҭаниаԥҳаи, Ахра Анқәаби русумҭақәа. Аҿар рыбжьы аҟәшаҿы икьыԥхьуп Инал Гыцбеи, Дифа Габниаԥҳаи, Марта Џьыкырԥҳаи, Џьамбул Инџьгьеи рырҿиамҭақәа. Ажурнал «Алашара» актәи аномер Аԥсны араионқәа зегь рахь иаарласны инагахоит. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз ишаԥу еиԥш амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жәабранмза 24 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, ашьхарахь асы. Уахынла 5, ҽынла 3, 8 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.